Ei phari takhurok bukhurok, ang tini norok bagwi koktang kwtal haino hai tagwi tubu phika. A koktang kwtal ni bumung hwnkhe illegal migrant do. Tabuk Bangladeshi rok kwbangma illegal migrant kwrwi diba Tripura o, Bharat o. Abono twino ang koktang tangsa swnamwi tagwi yakha. Haikhe phaidi khwnai nailaiya tini ni koktang kwtal ni bumung wngkha illegal migrant. Ang nokno age sai kwlangma tongo, abono tini tubui phai tongo. Phari haikhe khwnalaiya. Raida chaya twi borok hapmani. Illegal migrant Bangladesh ni. Tabukbo abo habwino tongkhu. Haphang Tripura mwthak manya khu. Tripura hano, Tiprasano chanai illegal migrant rokno. Raida chaya twi, raida swbaiwi Bangladeshi tongo haphaiwi. Bonono hino illegal migrant. Kwcharo tongo borokni agent. Tubunai hornai, rang puisa chanai. Bharat Bangla ari par khainai. Purnolal Chakma khoroksa tongo. Kagoj potro khairima nugo. Bobo Gumoti DM ni bokso. Bongni bokhoro beren tar koso. Borok se asol soi soi illegal. Chopnani nango jabojibon jail. Bini bumungno illegal migrant. Borok se kasui toni nairok land. Bangladeshi kharwi phainairok. Borokno deso khi supungnairok. Nokhukbo kwrwi, habo kwrwi. Guri tongnairok deso subrwi. Oro o horsa, oro o salsa. Hindu Muslim wansa thuruksa. Sara Bharatno borok kupulung. Sunar Bangla khaina naiyomung. Borokno hino illegal migrant. Bongni sob somoi negative mindset. Wansukma hamya. Raida maniya. Kerong raidano borok rakhokya. Bongni aim tongo, target tongo, Tiprasano rang bai pai tongo. Paiwi khibnani, amal khainani, Tripura hano borok seknani. Soitan bai soitan, chalak bo chalak. Tiprasa bai tongbai o kaijak. Abono hino illegal migrant. Abo se asol bongni topic main. Tripura hano sunar Bangla khaina nai tongo wansarok gila. Bangladesh ni musuk sikokrok. Illegal migrant abono borok. Bakpar phaltus thokai baji. Bangladeshi phainai refugee. Raida chaya twi je phainairokno illegal migrant hino bono no. Saka saka khai nwng bai bo friend, bising bising khai bono migrant. Hani saka bai nokhani tola. Illegal migrant risukha jalwk. Sara Bharatno tungphla laijak. Salbrum brum khorang tisajak. Myanmar, Bangladeshi, Rohingya. Bharat ha kotoro chakliya jagwk. Bharoto phainai Bangladeshi illegal migrant hino bono si. Bonono hino illegal migrant. Wansarok wngkha Ingres brain. Hambai tinini illegal migrant ni kokno oro paikha takhurok bukhurok nai tongdi, naising tongdi, khwnai tongdi, tei norok subscribe, like, comment joto share khlaina rok ta pokdi. Ang norok bagwi teibo tubui tongo, khwnathok khwnathok teibo naising tongdi, nai tongdi, hambai.